منطقا وأصداقا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد واصلح وسهل ما قد تعوق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب عشاق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد ومن بحمد النبي توثق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله عليه. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صلى الله عليه
عليه إن الله وملائكته يصلون على النبي اللهم صل وسلم يا عليه أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه صلى الله عليه تعالى مجده وذو مشانه خلق الخلق لحكمة وتوى عليها علما وبسط لهم من فاعد المنة ما جرت به في أقداره القسمة صلى الله عليه فأرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة تعلقت إرادته العزلية بخلق هذا العبد المحبوب صلى الله عليه فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب فما جل هذا المن الذي تكرم به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود صلى الله عليه فتأثرت بوجودها أكناف الوجود وترزت برد العوالم بانطراد التكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم وعلى عليه آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم عليه. النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلى عليه. النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلى عليه. النبي يا حاضرين اعلموا علم اليقين. النبي يا حاضرين اعلموا علم اليقين أن رب العالمين فرض الصلوات عليه. النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركات كل من صلى عليه. النبي يا من حضر
النبي خير البشر النبي يا من حضر النبي خير البشر ودنا له القمر ونزل سلم عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلى عليه النبي أهل العرب النبي مدحه طرب النبي أهل العرب النبي مدحه طرب الحبيب عالي النسب صلوات الله عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلى عليه النبي ذاك العروس ذكره يحيي النفوس النبي ذاك العروس ذكره يحيي النفوس النصارى والمجوس أسلموا بين يديه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلى عليه الحسن ثم الحسين للنبي قرة العين الحسن ثم الحسين للنبي قرة العين نورهم كالكوكبين جدهم صلوا عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلى عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله تجلى الحق في علام قدسه الواسع تجلي ينقض بانتصار في فضله في القريب والساسع فله الحمد الذي لا تنحسر أفراده بالتعداد ولا يمل تقراره بكثرة ترداد حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان ليتصرف بوجوده ثقلا وتنتشر أسراره في الأكوان فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابق فضل الله على هذا الحبيب صلى الله عليه. يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عم العنام نوالا دل من صرف الوجود بنور قمر الكون بهجة وجمالا صلى الله عليه. قد ترقى في الحسن على مقام وتنهى بمجده وتعالى
لاهجت العيون فيما استلته بصرا كاملا يجيح الضلال صلى الله عليه. وهو من فوق علم ما كثرته رفعة في سؤونه وكمالا وسبحان الذي أفرد من حضرة الامتنان ما يعزد عن وصفه اللسان ويحار في تأكل معانيه الجنان انتصر منه في علام البطون والظهور ما منع الوجود هلك النور وتبارك الله من إله كريم بسرتنا آيته في الذكر الحكيم من بسارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز علي ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله عليه. فمن بدأته هذه البسارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان يثبت بها في الصدور من الإيمان كواعده وتلوه على اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهد صلى الله عليه. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا صلى الله عليه. فكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا فما أعظمها من منة ذكرم الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر صلى الله عليه. اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال وقام بحق ربوبية في مواطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويقطب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا شهوة المد بقربه وتفيأوا ظلال الشرف العصلي بوده وحبه ما عطر الأكوان بنشر ذكراهم نسيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وبارك عليه وعلى آله. أما بعد فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار التخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم نبذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة فانفلقت بيدة التصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين آو لوصف الكمال المطلق والحسن التام والزين فتنقل ذلك الجمال الميمون في الأصناب الكريمة والبطون
فما من صلب ضمه إلا وتمت عليه من الله النعمة صلى الله عليه. فهو القمر التام الذي يتنقل في بروجه ليتشرف به موطن استقراره وموضع خروجه. وقد قدت الأعذار الأزليات بما قدت وأزهرت من سر هذا النور ما أزهرت وحصصت به من حصصت فكان مستقره بالأصلاب الفاهرة والأرحام الشريفة الطاهرة حتى برز في عالم الشهادة بشرا لا كالبشر صلى الله عليه. ونورا حير الأبكار زهوره وبهر فتعلقت همة الراكم لهذه الهروب بأن يرقم في هذا الكرداس ما هو لديه من أجائب ذلك النور معروم صلى الله عليه. وإن كانت الألسن لا تبي بأسر معصار أوصى بذلك الموصوم تسويقا للسامعين من خواص المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين. وإلا فأنا تضرب الأقلام عن شؤون خير الأنام ولكن هزاني لا تنوين ما هبسته من شعر أسرب المخلوقين وما أكرمه الله به بمولده من الفضل الذي عم العالمين. وبقيت راياته بالكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين لا التعلق بهذه الخضرة الكريمة ولا يجد التشوق إلى سماع أوصافها العظيمة. ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع فيدخلان بشفاعة هذا النبي الشافع ويتروحان بروح ذلك النعيم. اللهم صل وسلم أشرف صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أشرقت النور النبي نفس دها الكون سرور في ربيع هل فينا نور أنوار البدور مرحبا يا نور عيني مرحبا طول الدهور مرحبا جد الحسين يا حبيب للغفور أنت شمس أنت قمر أنت شمس أنت قمر أنت نور فوق نور أنت نور فوق نور أشرق
شفيعي يا رسول الخافقين يا رسول الخافقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين يا إمام القبلتين يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الخافقين يا رسول الخافقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين يا إمام القبلتين أنت شمس أنت قمر أنت شمس أنت قمر أنت نور فوق نور أنت نور فوق نور أشرق أنوار نبي وسلم عليه كون السرور في ربيع هل بينا نور أنوار البدور مرحبا يا نور عيني مرحبا طول الدهور مرحبا جد الحسين يا حبيبا للغفور أنت شمس أنت قمر أنت شمس أنت قمر أنت نور فوق نور أنت نور فوق نور أعظم الأعياد عيدا مولد الهادي الشكور مولد الهادي الشكور حسنه لشمس أضحى نور نور فوق نور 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 فوق نور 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 فوق نور أنت شمس أنت قمر أنت شمس أنت قمر أنت نور فوق نور أنت نور فوق نور أشرقت أنوار
نبينا فازدهى الكون السرور في ربيع حل فينا نور أنوار البدور مرحبا يا نور عيني مرحبا طول الدور مرحبا جد الحسين يا حبيبا للغفور أنت شمس أنت قمر أنت شمس أنت قمر أنت نور فوق نور أنت نور فوق نور صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الله وعلى آله. وقد أنا للقلب ما يقطع ما حركت فيه الأنامل ممن فاده الفهف من صفات هذا العبد بالكامل وشماله التي هي أحسن الشمائل وحناصنا أن تثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار ليتشرف بكتابته القلم والقرطاس وتتنزه في حدائقه الأسماء والأبصار. وقد بلغنا في الأحاديث المشهورة أن أول شيء خلقه الله والنور الموضع في هذه الصورة. فنور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقادم صلى الله عليه. وقد أخرج عبد الرزاق بسنده عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني أن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء. قال: يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره صلى الله عليه. وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث. وقد تعددت الرواية بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا. ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية اختصت من شاءت من البرية بكمال الخصوصية، فاستودعت هذا النور المبين أصلاب وبطون من شرفته من العالمين، فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى وصلته يد العلم القديم إلى من خصته بالتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم صلى الله عليه. وأمه التي هي في المخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة، فتلقاه صلب عبد الله فألقاه إلى بطنها فضمت أنشاؤها بمعونة الله محافظة على حق هذه الضرة وصونها.
الله عليه فحملته برعاية الله كما ورد أنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشك منه ألما ولا عللا صلى الله عليه حتى مر الشهر بعد شهر من حمله وقرب وقت بروزه إلى عالم الشهادة لتنبسط على أهل هذا العالم فيوضة فضله وتنتشر فيه آثار مجده الصميم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرحيم الله وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومنذ علقت به هذه الدرة المكنونة والجوهرة المصونة والكون كله يصبح وينسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور أسرار هذا السراج والعيون متشوفة إلى بروجه متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة وما من حامل حملت في ذلك العام إلا تتفي حملها بغلام من بركات والسعادة هذا الإمام ولم تزل الأرض والسماوات متدمخة بعطر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والظهور فأظهر الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم الله صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فحين قرب أوان وضع هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تسج وألسنة الملائكة بتبشير للعالمين تعي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر والقدرة كشفت قنا هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور صلى الله عليه على من أتم الله عليه النعمة منا خواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السماط الممدود صلى الله عليه فحضرت بتوفيق الله سيدة مريم والسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانفلق صبح الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم
صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد، ولأهل الكون أنس وسرور قد تجدد. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. فالتراب يهلى المثاني، فهزار اليمن غرد، واستضيء بجمالي انفاق في الحسن تفرد. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. ولنا البشرى بسعد مستمر، ليس ينفد حيث أوتينا عطاء جمع الفخر المؤبد. الله يا نبي اللهم صل وسلم عليه عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. فلربي كل حمد جل يا حصوره العاد، إذ حبانا بوجود المصطفى الهادي محمد. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. مرحبا يا
رسول الله أهلا مرحبا بك إن بك نسعد مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جند الحسين مرحبا وبجاهي يا إلهي مرحبا جد وبلغ كل مقصد مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جند الحسين مرحبا ودينا نهجا سبيل مرحبا كي به نسعد ونرشد مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جند الحسين مرحبا ربي بلغنا بجاه مرحبا في جواره خير مقعد مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا وصلاة الله تغشى مرحبا أشرف الرسل محمد مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا وسلام مستمر مرحبا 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 كل حين يتجدد مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 جند الحسين مرحبا مرحبا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صلي وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ولقد تصفى صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا
وأوصاهم بالمؤمنين حلما ورفقا برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الخلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجذر إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة وهو الأب الشفيق الرحيم لليتيم والأرملة وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فراعص الأقوياء من البرية ومن نصر طيبه تعطرت الطرق والمنازل وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل فهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقا عن زين الوجود أجملت في وصف الحبيب وشانه وله العلا في مجده ومكانه أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم الصها بعنانه وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده العلم من وقاع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله بهذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم فحوصنا مني أن أمسك عنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته وبذلك يحسن الختم كما يحسن التقديم فعليه أفضل الصلاة والتسليم اللهم صل وسلم أشرف صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله Amin amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli watin wahin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil ma'lil ala ila yaumiddin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Walamma nazama al-fiqru min darari al-awsafil muhammadiyati uquda توجهت إلى الله متمثلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سيفه مذكورا وفي لفه محمودا وأن يكتب ملي في العمل المقبولة وتوجهي في توجهات الخالصة الموصولة اللهم يا من إليه تتوجه الأمال فتعود زافرة وعلى باب جاتي تحط الرحال فتكسح منه الفيضة الغامرة نتوجه إليك بأسرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الجة الكاملة مستودع يمنتك وحافظ سرك وعامل راية دواتك الساملة الأب الأكبر المحبوب لك والمحسس بشرف الأبهار في كل موطن من مواطن القرب ومزهار
qasim dadika fi ibadik wasakiku irsali ahli widadik Sayyidil kaunain wa asrafil saqalain al-abdil mahbubil khalis al-mahsusi minka bi azalil khasais Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ahli hadratik tirabihi min ahbabih Allahumma inna nukadimu ilaika ya hajan nabiyil karim wa natawassalu ilaika bisarafi maqamihil azim antulahizana fi harakatina wa sakanatina bi'ainin ayatik wa anta fazana fi jami'at warina wa taqablubatina bi jamili riayatik wa hasini wiqayatik wa antu balighana min sarafil qurbi ilaika wa ila hajal habibi ghayata amalina wa tataqabbala minna ma tarakna fihi min niyatina wa ma'alina wa taj'alana fi hadrati hajal habibi minal hadirin wa fi taraiki tibahi minas salikin wa li haqqika wa haqqihi minal muaddin wa li ahdika minal hafizin Allahumma inna lanatman fi rahmatika hasati fala tuhrimna wa jununan zamilatan hiya wasilatuna ilaika fala tuhayyibna amanna bika bi rasulika ma ja'a bihi minad din wa tawajjahna bihi ilaika mustasbihin antu qabilal mujniba minna bil ghufran antu qabilal mujniba minna bil ghufran wal musi'a bil ihsan wa sa'ila bima sa'al wal mu'amilla bima amal wa antaz'alana mimman nasara hajal habiba wa wazarah wa walahu wa zahrah wa umma bi barakatihi wa sara fi wijhatihi auladana wa walidina wa ala kutrina wa wadina wa jami'al muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fi jami'il jihad wa adim rayatal dinil qawmi fi jamil aqtari mansurah wa ma'alimal islami wal imani bi ahliha ma'murah manan wa surah waqsifillahumma qurbatal makrubin waqdi dainal madinin waghfir lil mutnibin wa taqabbal taubata ibin wansur rahmataka ala ibadikal mu'minina ajma'in waqfisaral mutadina waz zalimin wabsutil adla bilatil haqqi bi jami'ina wal aqtar wa ayyidhum bi tayyidin min indika wa nasrin alal mu'anidina minal munafiqina wal kuffar wa ja'alna ya rabbi fil istilasni min jami'il balaya wa ja'alna ya rabbi fil istilasni min jami'il balaya wa ja'alna ya rabbi fil istilasni min jami'il balaya wa fil hirzil makini minaz zunubi wal khataya wa adimna fil amali bi ta'atika wa sidqi bi hikmatika qaimin wa ija tawfaitana fatawfana muslimina mu'minin wa ahtim lana minka bi khairin ajma'in wa salli wa sallim ala jal habibil mahbub li ajsamil arwai wal qulub wa ala alihi wa sahbihi wa man ilahi mansub wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر
تناثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم صدق الله العظيم. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Summa ila ruh Sayyidina Rasulillah Muhammad ibni Abdullah ma'ansari ma'a Rasulullah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. اللهم صل وسلم على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Al-Mukarram, Muhtaram, para habaib ya, bil khusus Ayahanda Habib Mahmud Al-Ba'bud, bil khusus Habib Umar Al-Atas Samuja, tokoh-tokoh agama, tokoh masyarakat, bapak-bapak, saudara-saudara kesemuanya, rahimakumullah. Alhamdulillah, sama-sama kita menjadikan puji dan syukur kepada Allah, di mana pada malam hari ini kita bisa berhadir, berkumpul di majelis ta'lim atau masjid ta'lim Nabhatul Rabbani dalam rangka
meneruskan pengajian kita, yaitu baca kitab Mursyidul Amin. Salawat dan salam selalu tercurah, terlimpah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para keluarga, sahabat, pejuang, penegak, penerus agama Islam min yaumin hadza ila yaumil qiyamah. Wa bihi qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bi jami' ulumihi fid dharain amin. At-taharatu taharatu sirri amma siwallah, fabiha tamma haji salah. Maka bermula rahasia bersuci, yaitu suci sir yang ada di dalam diri daripada selain Allah. Kalau bisa seperti itu, sempurnalah salat itu disebut dengan salat zahir dan batin. Maknanya bahwa kita sebelum salat pada syariatnya diperintah suci daripada hadas, daripada najis. Di dalam martabat hakikatnya hadas najis itu makhluk, yang suci itu Allah Ta'ala. Apabila di dalam diri kita kawa menghilangkan, memandang kepada makhluk yang ada hanya Allah, maka sucilah batin atau diri batin kita. Adapun yang zahir seperti berwudu, mandi, nah itu Rasulullah melajari agar supaya mengerti pada martabat hakikatnya. Dipakai air atau debu. Air asa kejadian manusia, debu atau tanah asa kejadian datu manusia. Apabila tanah dan air itu kita cari asa kejadiannya, maka diri kita akan masuk kepada rahasia makhluk. Sekurang-kurangnya yaitu daripada berkah nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nur Nabi Muhammad itu suci, kada ada bercampur nang apa-apa, karena di dalamnya seluruh kebersihan, kesempurnaan yang pada martabat diri makhluk. Artinya pada martabat si makhluk ini, tabila agar supaya diri kita nang kotor atau diri kita nang penuh dengan bermacam-macam kelalaian, diganti oleh Allah dengan nilai bersih, dengan nilai ingat, yaitu kita bisa atau mengerti, paham sampai kepada martabat berkah atau langsung nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keberkahnya aja sudah kita masuk dalam orang-orang yang di bawah kadam Rasulullah. Walladzi ba'atha bil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Allah Ta'ala nang mautus Nabi ummi, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napa tugas Rasulullah? Membaca ayat-ayat Allah, wa yuzakkihim, dan membersihkan mereka.
manusia atau makhluk-makhluk nang kada bersih begitu nangikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka menjadi bersih. Air yang berubah sebab umpamanya nang merubahnya itu sesuatu najis misalnya, tetapi air itu lebih daripada 20 atau menjadi kayak sungai, maka najis tadi hilang. Nang ada adalah air tahirul mutahhir, suci menyuciakan. Nang sedikit nang bisa jadi najis, tapi kalau inya sudah menyeluruh air, kada ada najis, kada ada mustamal, kada ada lagi mutagayyir, karena inya sudah sealaman air. Apabila si makhluk ini dipecah-pecah, maka makhluk ini menjadi ada orang yang taat, ada orang yang tersalah, ada orang yang baik, ada orang, karena dipecah-pecah. Apabila si makhluk itu dijadikan hanya satu, seluruhnya sabarataan bersih. Kada bersih lagi. Bersihnya di dalam martabat asal kejadiannya. Itu tergantung si makhluk tadi. Apabila inya berturun dari asal kejadiannya, kemudian inya mencat menjadi hitam, kuning, hijau, itu inya nang mencat. Tetapi asalnya tetap putih juga. Artinya si makhluk nang maulah gawian itu. Nah, lalu Allah Ta'ala menyuruh kita sekurang-kurangnya seharianan sama lama 5 kali membersihkan diri. Ada kalanya dengan berwudu, ada kalanya dengan mandi, ada kalanya dengan bersuci dari najis. Seluruhnya mengisyarat jangan lupa kepada di mana asal kita. Jangan lupa. 5 kali diingati, dicontohkan oleh Rasulullah apabila kita ini mandi 5 kali sehari, kada ada lagi kotoran, kada ada lagi bersih sabarataan. Sekalinya makna mandi itu adalah mempanaakan diri kita kepada nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kada kaya itu, sampai air nang kayak apa aja kada mampu membersihkan kotoran yang ada di dalam diri kita, kada nang pampunya yang kada kawa. Nah, dari nur itu baru hilang nang lain. Nah, kayaknya tertinggal la ilaha illallah, tiada mawujud kecuali Allah. Kalau kada jalan di situ, kada ada nang sanggupnya. Makhluk pasti kacungkungan berwujud. Nah, lalu salah, kada mau bersih. Nah, itulah yang dimaknai oleh Imam Ghazali, yaitu sucinya sir hakikat diri kita. Ada nama sir rahasia, tapi diri kita juga cuma hakikatnya daripada selain Allah. Ada lagi yang lain itu. Beliau menurunkan pembicaraan tentang persyaratan salat. Fa innaka in satalta aurata bisyab famal ladzi yastur aurataka fil batin anillahi ta'ala fa ata'addab baina yadayillah. Bahwasanya engkau, jika engkau menutup auratmu dengan pakaian, maka tidak ada satupun yang melihat auratmu, sehingga tertutupnya aurat menjadi syarat sah salat. Siapa yang mampu menutup aurat atau sifat-sifat kekotoran hatimu daripada pandangan Allah,
Maka hendaklah kamu mengerti betul-betul makna menutup aurat itu di waktu kamu bertemu dengan Allah. Pada zahir kehidupan di dunia kita menutup aurat lalu orang lain melihat kita dalam keadaan punya peradaban, yaitu seperti manusia yang sempurna karena berpakaian. Amannya aurat kita terbuka, dilihat orang, kadang-kadang orang memandang mungkin orang ini kurang, artinya ada sempurna. Orang gila mungkin juga. Nah, bisa juga orang mungkin orang ini bukan orang Islam karena tidak menutup aurat. Artinya ada sangka-sangka yang terbit daripada orang yang melihat karena kita sebabnya. Allah Ta'ala kada maulah sebab kita orang berdosa lalu disuruh tutup aurat. Aurat laki-laki dari pusar sampai lutut. Berpakaian, salat, udah niatnya menutup aurat. Disempurnakan sunnah Rasulullah menutup kepada seluruh badan. Yang dibicarakan Imam Ghazali tidak seperti ini, tapi yang dibicarakan kita bertemu dengan Allah. Di waktu kita bertemu dengan Allah, apabila kita membawa kekotoran jiwa kita, di situ ada letak seolah-olah seperti aurat kita ini terbuka. Artinya tidak ada satupun yang bisa mendinding dari Allah. Bagaimana tata caranya? Sebelum kita menghadap kepada Allah, kekotoran itu diganti dengan istighfar. Artinya meminta ampun kepada Allah. Artinya bertobat kepada Allah. Artinya mengakui, ya Allah, ulun banyak dosa, pian yang mengampuninya. Ulun kotor, pian yang menyuciakannya. Ulun penuh dengan kelalaian, pian yang mengisiakan. Pengakuan itulah yang disebut oleh beliau penutup aurat. Kalau seseorang tidak mengakui dirinya punya kesalahan, begitu menghadap kepada Allah, dia membawa kesalahan itu. Apabila seseorang membawa kesalahan sama seperti di waktu salat dengan terbuka aurat, tidak sah. Orang yang membawa kesalahan artinya kadang mengakui bahwa dirinya punya kesalahan, menghadap kepada Allah tidak akan ketemu karena Allah suci. Orang yang membawa dosa kotor. Bagaimana yang kotor bisa bersatu dengan yang suci? Jawabnya tidak bisa. Kecuali yang kotor itu mengakui dirinya punya kotor, yang suci itu yang mampu membersihkan kekotorannya baru bisa bertemu. Inilah makna patah adab. Jangan merasa hebat sebab apa-apa seluruhnya di waktu bertemu dengan Allah. Kita berbicara tidak lagi berbicara syariat, tapi berbicara tentang hakikat salat. Salat adalah pertemuan kita dengan Allah. Karena yang dibicarakan martabatnya Imam Ghazali sir. Bukan martabat kita syariat lagi, kada ada lagi ceritanya. Kalau bertemu Allah Ta'ala itu berarti itu belum paham namanya. Orang makna sudah apabila berbicara tentang hakikat sir, pertemuan itu bukan makna tempat, bukan makna waktu, bukan makna ada kadar, tapi pertemuan maknanya terbuka hijab. Kada ada dinding. Nah, kita sedikit demi sedikit Imam Ghazali ini seorang yang diberi Allah Ta'ala beliau dengan kutubul ulum, kutub dalam ilmu zahir syariat dan ilmu batin hakikat. Beliau di masa beliau wali kutubnya.
Tentu saja beliau akan berikan pengajaran kepada kita jalan yang sebenarnya, tidak akan beliau tutup-tutupi. Karena kalau kita biasa belajar fikih maka ditutup orang hakikatnya. Kita belajar hakikat semata ditutup orang syariatnya. Nang benar syariat luarnya, dalamnya hakikat. Ini yang dipaduakan oleh Imam Ghazali setelah beliau berbicara tentang tata cara salat, syarat, sah, dan seluruhnya. Beliau meneruskan membicarakan tentang hakikat salat. Hakikat salat tidak ada lain selain hakikat si makhluk nang salat itu. Jadi tidak keluar daripada kata hakikat semesta alam. Karena makhluk itu ya alam, termasuklah si manusia. Begitu manusia mengatakan Allahu Akbar, si manusia itu apabila belum bertemu dengan Allah penciptanya, belum lagi namanya salat. Karena salat itu pertemuan. Bagaimana seseorang bisa salat kalau Allah Ta'ala-nya kadada? Karena salat memuji Allah, menghadap Allah, mengingat Allah, seluruhnya kata Allah, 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 Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tidak ada yang lain dicampur-campur. Nah berarti kalau Allah Ta'ala-nya kadada, bagaimana bisa salat Allah Ta'ala-nya kadada? Karena di dalam salat tadi ada pujian kepada Allah, ada permintaan kepada Allah. Itu. Nah Imam Ghazali malah jadi kita sambil mun kada paham meranung-ranung sedikit. Sudah berapa tahun aku salat, aku belum tahu orang nang menyuruh aku salat. Aku hanya salat sekadar perintahnya Allahu Akbar, orang nang memerintah di mana aku kada tahu juga. Aku menghadapkan diriku hanya kepada Baitullah, Ka'bah aja. Aku ada mampu menghadapkan diri kepada Zat nang Maha Agung. Kenapa? Sebabnya karena kada belajar tata cara taharah hakikat. Bersuci hakikat tu kada paham belum. Artinya salah-salah aja luput-luput nih itu. Jadi tahanlah lawas duduk. Sampian tahan aja kah? Lawas tahan kah? Lama. Jadi duduk kada nyaman juga. Kalau satu tomat kalau lagi jam 9 lewat sedikit. Kasihan mulai sembuja. Taruh lawas kalau tak salah, taruh satu mat tak salah. Sadang aja kita. Ya, artinya tukang apa dapur besi siap dah. Fata'adab baina yadayillah, maka hendaklah kamu beradab di waktu kamu bertemu dengan Allah. Makna baina yadayillah itu di hadapan Allah Ta'ala. Ada di kisah hadapan bertemu itu. Karena Allah Ta'ala Maha Suci. Nah adabnya tadi ya mengakui Allah Ta'ala yang mampu mengampuni kita, menutupi kesalahan kita, mengganti dengan kebaikan, memberi rahmat kepada kita, menerima tobat kepada kita. Nah, sikung aja Allah Ta'ala. Mbah kayak apa? Lalu kontrol betul-betul dalam nyatin. Begitu Allah kontrol betul-betul, rasakan kalimat Allah itu dengan laksana mengalirnya niat lillah. Saya salat Isya 4 rakaat mengikut imam karena Allah. Karena Allahnya itu nang betul-betul dikontrol supaya meresap kepada seluruh jiwa. Nah karena kalau alasannya hilang kita nih pada makna fana. Turun dulu kita maulah nang paling nyaman. Kenapa mau salat? Karena Allah nang menyuruh. Sudah nih mengerja, suruh hilang dan mengerja
lain daripada suruhan Allah nih hilang, timbul suruhan Allah. Allahu Akbar, apa ini Allah merintahkan kayak itu sudah. Ada lagi mengerja suruhan perintahnya. Bah mampukah mengerja perintahnya ini menggawi? Kada mampu karena ada pelajaran la haula wala quwata illa billah, kada ada daya dan kekuatan kecuali dengan pertolongan. Berarti menggawi perintahnya tadi dengan pertolongannya juga. Hilang juga kita dah masuk di dalam pertolongan Allah. Pertolongan Allah nah itu apabila nampak ke batang tubuh, nampak ke hati, nampak ke roh. Tapi apapun di dalam hakikatnya, hakikat batang tubuh, hakikat hati, hakikat roh, ngarannya Allah. Perbuatan Allah zahir jadi pertolongan ngarannya. Kita belum tahu kayak itu susunannya. Lalu apabila sudah perbuatan Allah, maka nang memperbuatnya itu hakikat daripada perbuatan itu. Artinya kan ada lagi kalau kita ada. Nang menghidupkan alam semesta ini Allah Ta'ala ini termasuk kita nih hidup. Lalu diulai Allah Ta'ala kita bisa salat. Allah, kenapa maka mulut nang mati ini bisa mengata Allah. Allah nang maulahkan asalnya. Ulahannya asalnya. Untuk agar supaya jangan sampai menjadi ilmu itu tanggung, ilmu laksana seperti benang, itu di ayam orang jadi kain, ukur orang badan kita gunting jadi pakaian, puruk pasta. Tapi apabila langsung pakaian, puruk bisa kegenalan 2 cm. Kita ukurannya im sama teman-temannya im orang Arab. Seorang orang Indonesia, Allah tinggal lemai tangan. Artinya kada mulai benang maruhoi. Langsung begitu wali berkata, oh aku makai ngit orang wali itu aganalan limpua 2 cm. Ada pas. Lalu kada nyaman Allah, ada nyaman itu pakaian orang wali. Nang nyaman tuh cocok pakaian kita. Karena kita udah dahulu kapas jadi benang, benang jadi kain. Sebenar-benar kain adalah kapas uraiannya. Tubuhan tong jahit orang bagawi petani biji tumbuh batang, batang dahan ranting. Sebenar-benar ranting dahan biji itu orang betani bakabun. Laut nelayan, laut gelombang, wih sebenar-benarnya adalah air. Cuma orang lain mengarani babi bisa laut cari aja kada dapat air, gelombang periksa air, juga buih itu air aja. Nih buah nelayan. Apabila kau meruhui rahasia-rahasia pekerjaan kita akan menyampaikan kita untuk mengenal Allah. Inilah maknanya alam semesta jambatan perantara jalan mengenal Allah. Nah kita ini nyaman benar karena manusia wujudnya itu luarnya di badan dalamnya ruh. Nah ini lebih cepat mengenal daripada biji batang dahan ranting, laut gelombang buih air. Sangat susah kapas benang kain ngalih karena inget orang si benangnya tahu bahwa begitu jadi kain tahunya kapasannya. Tapi mun kita nah ini nah rangkai seorang jangan gitu orang dirangkai ngalih juga jadi robot dengarannya. Besi dirangkai-rangkai jadi manusia robot. Plastik dirangkai-rangkai berbentuk manusia jadi boneka. Artinya benar-benar tuh
lain-lain. Eta, tapi aslina kada ada besinya, kada ada plastiknya, tapi ada kulit, darah, daging, urat tulang, sumsum. Cungkung kelihatan bendanya. Nang jahirna ini. Nang Nabi Adam dari tanah tuncung aja disampurnakan dengan 3 nasar, api, angin, air tambahannya sampurna lalu, sehingga manusia itu punya pemarahan kebanyakan api, guring aja gawian kada mau beribadah kebanyakan air itu. Makanya itu orang terlalu banyak minum air, pangantukan. Bahkan itu aja lagi kami mengaji bahari air, makanan menyebabkan kantuk. Biar kurang istirahat panas badan nih. Waktu kurang istirahatnya itu pinam hayal datang hantu, itu berbahaya. Emosi timbul. Dan kedua-duanya tuh seluruhnya. Lalu Rasulullah malah jadi biar emosi timbul bauduk wajah sini. Masih aja bawa mandi ya Rasulullah, masih aja bawa berdiri. Masih aja jangan lagi begana di wadah, turun sedikit pada wadah tempatnya itu, ya, pindah. Nah itu karena menghilangkan anasara seorang juga sekalinya. Nama nanang tak banyak nah itu timbul. Wa alam annahu yata'alaika wa la sirika fatawadda' bi zahirika batika wa anzul law qumta baina yadil mulki kaifa takunu wala nisbata bainahu ta'ala wa taqaddasa wa bainal mulki wal qul abiduhu fa idza fa'alta dzalika fala takunu kadziban bi qaulika. Adalah kamu yakin, jangan ada ragu bahwa Allah mengetahui, melihat di dalam dirimu dan dalam sirmu. Adalah engkau mengakui banyak kekurangan baik zahirmu atau batinmu kepada Allah. Ini masih lagi kata dalam peradaban. Dalam peradaban kayak apa aja tingginya kajian kita makrifat, tetap ada peradaban itu mengaku ulun ya Allah banyak kesalahan, tetap kayak itu. Karena peradaban, apabila peradaban ini dihancur menjadi hakikat samata, nak ada lagi nah itu, nang ada Allah, nah itu sudah ada lagi cerita hamba. Nah lalu kalimahnya la yazkurullah illallah, nah itu Rasulullah pun beliau la uhsi sana'alika ma'asnaita ala nafsi, kami kadang kau membatasi pujian kepada engkau ya Allah sebagaimana engkau memuji kepada dirimu. Allah Ta'ala sendiri memuji kepada dirinya sendiri. Itu bahasa tauhid, puji kadim bagi kadim. Bahasa tasawuf antara sifat dengan zat. Bahasa orang belajar mengenal diri, sir nang memuji kepada zatnya. Orang belajar tentang meliti nur Rasulullah, hakikatul Muhammadiyah nang memuji kepada dirinya sendiri. Nah itu jalan aja bang semuanya. Seluruhnya ujar sidin dicontohkan jikalau kita menghadap bertemu dengan raja. Kayak apa rasanya raja tuh luar biasa, dia punya wibawa dan seluruhnya karena kita rakyatnya. Maka kita punya peradaban kepada raja tadi. Sedangkan raja dan rakyatnya adalah hamba Allah. Allah nang penguasa, pencipta, raja, pencipta. Kita ini bukan orang sembarangan yang kita temui. Allah pencipta. Allah hanya dengan melewati waktu yang sebentar. 2 subuh, 4 zuhur, 4 asar, 3 maghrib, 4 isya. Subuh cuma 2, Allahu Akbar.
Allah Ta'alanya yang sayang kepada kita, bukan kita sayang kepada Allah. Kalau kita melihat, coba kita lihat, dengan diwajibkannya kepada kita 5 salat Allah, jikalau kada wajib mungkin kada kita gawe. Kita ini seperti larut di dalam kehidupan, tetapi Allah tetap sayang karena kita terbit daripada kekasihnya, yaitu berkah nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana Allah sayang kepada Nabi Muhammad, maka Allah sayang juga kepada umatnya, ya berkah nurnya. Dan sehingga diwajibkannya nang 5 waktu untuk bertamu terus menerus, bersih. Nah, itu. Nah ini nang diulang-ulang, maka berjalanlah hidup seluruhnya kada lepas dari takdir, peraturan, kehendak, kekuasaan Allah. Kita menjalani. Apabila sudah mengerti seperti itu, maka di waktu ujar beliau kita memulai salat, jangan hanya lidah berkata, tapi diri kada benar. Disebut kita membohongi Allah Ta'ala. Bagaimana sih? Awalnya setelah kalimat Allahu Akbar, sunnah membaca karena mengikut Rasulullah. Kayak itu dah. Kita hanya mengikut Rasulullah sautingnya. Perintah Allah mengikut Rasulullah. Apabila pardunya sunnah. Nah ini sunnah. Nah apa? Wajah tu wajhiya lilladzi fatars. Aku hadapkan jatku kepada nang mencipta langit dan bumi. Rasulullah pas kita nah ini lalu kada pas. Nah kayak apa? Nah kayak ini Bedustam kita Allah Ta'ala menghadapkan jat diri kita kepada Allah, tetapi kada pas menghadapnya. Kenapa? Karena luput kita tadinding Rasulullah kada. Nah sedangkan ini menjadi sunnah, baca aja karena mengikuti Rasulullah, maka dinding itu Allah buka juga. Nah, itu jadi kada ada masalah. Kita mengikuti Nabi Muhammad, aku hadapkan dah jatku kepada pencipta langit dan bumi, kita kayak itu juga. Tetapi kitanya tadi jangan kita, Nabi Muhammadnya tetap ada di dalam rahasia diri kita. Nah itu nang membaca. Jadi Nabi Muhammad itu tetap ada, tetapi nurnya nang di dalam diri kita. Nah itu nang membaca, jangan kita. Nah lalu tetap aja kita buka menghadap dia kepada Allah, dirinya nang membaca. Nah itu sebagaimana Nabi Muhammad nang membaca di waktu kita salat kayak itu juga. Nah itu Nabi Muhammadnya tetap ada. Makanya lalu di waktu salat hanya satu nama nang boleh dibuat, asyhadu an la ilaha illallah Muhammadur. Apabila nama lain disebut batalam tak kecuali Quran. Inna hadza la fi suhufi Ibrahim wa itu kan Quran. Itu qala Isa itu Quran. Tetapi begitu bacaan salat kada ada nang lain. Kalau pang dibuat nama kita, buat juga adul ya mana bisa beta sembahyang kata-kata ngarannya. Tapi begitu Muhammad kada beta. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar. Ini Allah Ta'ala nina jalannya supaya terbuka seluruhnya salat sebagaimana Rasulullah. Karena kita nang ini bukan Rasulullah, mengikut Rasulullah, tetapi Rasulullahnya kada mati meliput semesta alam nur beliau, maka masuk juga di dalam diri kita ada nur sidin. Nah itu nang membaca. Lalu tetap aja ada berdua. Nah itu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kita hamba nang cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah, yaitu penyaksian kita. Saya bersaksi Allah Tuhan saya bersaksi Nabi Muhammad dan Rasul Allah sebagai Rasul kita, Nabi kita. Itu kan itu nah. Nah itu kan dibuang-buang nih. Alaihanah ya alaina mur bihana basu. Dengan penyaksian saya hidup, saya mati, saya dibangkit, saya menghadapi neraka dengan penyaksian ini, saya masuk surga dengan penyaksian ini, bukan dengan amal ibadah. Suka dalam kubur biha la ilaha illallah.
alqa biha rabbi adhulu biha qabri unisu biha bi qabri, itu kalimahna itu isi salat sekalinya kalimahna itu. Jadi makanya lalu awal rukun Islam asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Semoga Allah Subhanahu wa taala bertaufik hidayahnya kepada kita semua, mengampuni dosa-dosa kita, mengabulkan hajat-hajat kita, mudahkan seluruh urusan-urusan kita, mensehatkan, menafiatkan badan kita, memanjangkan umur kita, selamat dunia akhirat, dari bala bencana dan penyakit, mati dalam keadaan husnul khatimah. Allah mengumpul dengan berkasihnya anbiya wal mursalin, auliya wa syuhada wa salihin, dengan berkah wujud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dunia wal akhirah, bisiri suratil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wasyhadatu wasyalamu asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi washabbihi ajmain. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa ta'dilana biha min jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'il syahawat wa tarfa'una indaka darajat wa tuballighuna asyal ghaiti min jami'il khairati fil hayati wa abadal mamat. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa jidatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qablal maut rahmatan indal maut wa maghfiratan badal maut. Allahumma alaina bisaqrat mati wa najatan minan nar wa ba'da hisab. Rabbana qulubana ba'da duka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الكرام والقرآن. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين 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 يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات المؤمنين من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله رب المبتدئ رب الأخير والأولى الذي لا غاية له على منتهى خالق الأرض والسماوات والأولى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما تحت الشرع. الله لا إله وله الأسماء الحسنى. اللهم عظيم نعمة قهير الأعداء قسيم الأرزاق علم الغيوب يعلم السر وعلانية يعلم في القلوب. وأنت الذي يأمر عن الأمير فقد يغفر في الجنوب. إليه أنت الذي بكل شيء خلقه لنسيره وإليك المنشر وإليك النشر. اغفر للذنوب التي قد عزمت له إلهي أنت ربي. واقضي حاجاتنا واقضي حاجاتنا واقضي حاجاتنا. كلما قلت ادعوني أستجيب لكم بقولك مسلوب مكجوب. اللهم نجني من المكروب العظيم والخم والغم والحزن. وأنت الذي يشاء كل مكروب العظيم أو مجروم وأنت على كل شيء قدير. وأنت الذي قلت لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو غفور رحيم. وأنت بقولك صادق برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على جميع الأنبياء والمرسلين وصلى وسلم وبارك والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.